Bismillahirrahmanirrahim. Berkat nèka ma'na asalla barokah. Kèng bân rèng Madhurâ èpacèmpèr pas dhâddhi berkat. Barokah nèka artèna bhârâng tamba. Anapa ma' ènyamaè berkat? Karna ghellâ' alèmbâi molè pas nèngtèng. Dhâbuèpon beliau, bânnya' muslimatan ghi musleh, korang langkong 500. Ghulâ akertek lem matè, berarti mètong berkat ghi ummam. Samangkèn sè 500 orèng anapa ma' kenceng, anapa ma' hadir? Bâdâ orèng adhâbu kèng polana sehat. Oke, iyâ. Bâdâ sè adhâbu kèng polana sempat, èngghi empon polana sempat. Kèng tapè permasalahannya bânnya' orèng sehat, bânnya' orèng sempat kèng ta' hadir. Bhender? Berarti ka'dinto bâdâ faktor X. Bâdâ faktor yang di luar akal, bâdâ faktor yang di luar kasat mata. Apa itu? Ikhtiyarul haqqi azza wa jalla lidzalika syakhsi. Karena memang Allah sengaja memilih orang tersebut untuk dijadikan orang yang baik, kenceng ngajhi. Dhâddhi ajunan kèng èpèlè. Selamat bagi ajunan yang sudah dipilih. Alhamdulillah. Bân Allah nèka, Ibu, sampè' samangkèn ghi' ta' nèng sogok. Bhender? Mon kalèbunan ghi' kennèng sogok. Bisa. Bhender? Pas ètanya'aghi, bârâmpa ri'-berri'en. Mon anor dâ' iyâ, mon anor dâ' iyâ. Ma' tao, iyâ jhâ' jârèya narèma. Ma' pas onèng abhidhâ'aghi jhâ' mon è bârâ' sakèyan, mon è tèmor sakèyan, jhâ' rèng ètarèma kabbhi. Ma' ta' taowa. Jhâ' bilâ èpanglo, ma' pas ètarèma kabbhi. Pas ngoca', "Pompong samangkèn aberri', jhâ' san la dhâddhi padâ ghun ta' kèra aberri'." Bhender? Pon, kita lanjut. Allah sampè' samangkèn ghi' ta' nèng sogok karena Allah ta' bhuto napa. Èngghi? Allah tidak pernah butuh apa-apa, justru selain Allah butuh kepada Allah. Maka orèng sè èpèlè mangkèn dhâddhi orèng bhâghus, ka'dinto berarti pajhât la kasokanna Allah. Yah, entah, korang parèksa kaulâ bân ajunan ma' pas èpèlè. Ta' osa nya'-tanya'an, ta' osa jhâng-lanjhâng partanya'an, pèkkèran ta' kèra dhugghâ kèya. Kama qila, akadhi sè èsebbhut, "Idza aradaka li amrin hayya'a lak, hayya'ak, hayya'aka lah." Bila Allah ka'dinto menghendaki sesuatu kepadamu, jika Allah menghendaki sesuatu kepadamu, hayya'aka lahu, maka Allah menyediakan sarana untuk menuju tempat itu, menuju tujuan itu. Panjhennengngan mangkèn dikehendaki ngajhi, panjhennengngan mangkèn dikehendaki dhâddhi orèng baik, maka bi' Allah samangkèn panjhennengngan dimudahkan sarana untuk dâpa' ka ka'dinto sampè' ngajhi ongghuwân. Alhamdulillah. Kendaraanna bâdâ, bâdâ sè ngoca', "Ghulâ ta' osa kendaraan." Napa? Bid-dar'i, adârâ'. Dâri bhâsa Arab dina'an, yâ. Bid-dar'i, adârâ'. Bâdâ sè ngoca' mendarat. Artèna ajhâlân, jhâlân soko. Bân ka'dinto mara rabu. Mon kèng jhât abâ' ka'dinto kèng jhât perpan ta' kenceng, makè lèhat-sèhat soko nèka berrâ'. Èngghi? Makè abâ' ka'dinto para rabu la kencengnga, kèng mon ta' ollè maksa abâ' malarat katon. Mangkana bâdâ dhâbu, "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Sapa orèng sè wal-awwal ollè maksa, maka di budina bhâkal bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga' trè-santrè nèka, santrè Al-Abror, binè'an, Empèyan nèka sokkorè, Lè', dhâddhi santrè, kèng berarti empèyan èkasokanè dhâddhi rèng bhâghus. Iyâ, dâ' iyâ, Lè'. Kèng bânnya' orèng ta' nyadhâri trè-santrè panèka. Sampè' ta' pernah, sampè' nangès-nangès. Mon terro molèya sampè' nyarè cara. Carana santrè nèka mon terro ghâmpangnga molè, bâdâ mangkèn nèka napa? Semaput. San semaput pas kanjinan. Sareng Kè Syadibi èduwâin. San èduwâi jân hoso' Kè Syadibi, jân mandhellik santrèna. Kè Syadibi sampè' akarettek neng dâlem atèna, "Enjâ' jin dâri dimma rèya? Jâ' biyasana mon èbâcaè rèya pas ondur rèya ma' jân mandhellik." Ternyata pas sambi molè ka romana, san dâpa' ka romana, bârâs, Pa'. Èpabâli polè, komat polè. Molè bârâs polè. Terros sanèka. Di-budina rèng towana ta' sabbhâr, pas èabitaghi ka nyaè. "Ta' langkong, Nyaè, akaton pondhuk ka'dinto berrit." "Anapa?" "Ana' abdhina malolo kajinan. Mohon maaf, bânnè pondhukka sè berrit, kèng santrèna di-ngodiyaghi dhâddhi berrit." Bhender? Kèmpon mon la bhender, berarti survei membuktikan. Pan la dâ' iyâ bhâi, la ta' wet-rowet. Pengalaman. Iyâ, jhâ' ghulâ marè mondhuk, iyâ, napa? 10 taon. Padâ kal-ngakal kèya, napa? Mon santrè lakè', mon terro molèya, lambâ'. Duburrâ èberri' bâng potè. Panas. Ètegghu' bân kèyaèna panas. Pas di-budina, "La, la, la, molè aparèksa ghâllu, aparèksa." Sanongka ka tasbih, èkento'. Iyâ kalowar, Pa'. Bâng potèna cellep, Pa'. Para' dâpa' ka roma, molè sanggup panas, pasang polè. La biyasa. Kèng ghulâ ngabâlâ'â ka trè-santrè, sampèyan mon ta' pernah è pondhuk nèka wajar, sabâb bânnè compo'en, è kamma bâdâ orèng pernah bânnè compo'en dhibi'. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau. Tapi hatinya tidak bisa dibohongi, akan merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Dhâddhi, para rabu, mon bâdâ orèng pas langsung pernah è pondhuk ro ta' wajar, palèng è romana tokol malolo. Kèng mon ta' pernah wajar, kèng palèng samènggu 2 mènggu dâ' budi insyaallah pernah. Mondhuk ollè 3 taon, ngantang ta' pernah polè. Anapa? La ngantang kennal bân ana'na tatangghâ. Ya, berarti mon aghellâ' kan tandhâ iyâ. Kalau tidak iya kan berarti jelas komplain ke saya, "Bhunten." Tapi ternyata kan aghellâ', berarti iya. Kan, betul? Iya, wah, betul. Alhamdulillah. Mon seppo-seppo la ta' osa kèr-mèkkèr cinta. Mèkkèrè bhâdhân la lesso kakabbhi.